Усталыкда улмыжо «Ямде лий» газетын лудшыжо-влаклан серыш. Кӧранем ялысе йоча-влаклан: шукышт мӧҥгӧ гыч школыш кок-кум меҥге коклам куржталыт. Мутат уке, телым поранан годым кошташ неле, но могай сылне шошо, шыже але кеҥеж корно! Тазалыкем семын яндар южым шӱлалтет, ошкыл колтымаштак нӧргӧ кап-кылет лывырга, куатым пога, а ушыш мо гына огеш пуро: эскерен тунемше рвезын кумылжым пӱртӱс шкеак ронча, сылнылыкым умылаш тарата. «Кузе поэт лийынат?» манын йодмо годым чӱчкыдынак мыскара йӧре мый тыге вашештем: «Марий пӱртӱс мыйын чоным мурызым ыштен». Чодыра кокласе 30 пӧртан ялем гыч ондак Волаксола, вара Весшӱргӧ кыдал школыш 15 меҥгым йолын коштмем годым почеламутым возаш, очыни, кужу корнемак туныктен. Тӱрлым ужат, тӱрлым шонкалет, мут аршашым погет. Эн первый комсомольский билет почеламутемат школ корнеш возенам. Шарнем: йӱштӧ, поран, а мый ошкылам, а мый телылан вуем ом пу да семынем тиде нергенак почеламут возем. Тауштем илыш корнышко лукшо тымык чодыра йолгорнемлан, ушан книгалан, йоча ушаклем пойдарыше туныктышо-влакемлан. Але мартеат йоча годсо койышем кодын: ӱстел воктене нигунам почеламутым возен ом керт, садлан кушко-гынат лектын шикшалтам. Пасу ден чодыраште але уремлаште вудыматен коштам. Шольым ден шӱжарем-влак, сайын тунемза, книгалан шӱман лийза, туныктышда мом пала, чыла ушышко пыштыза, те нунын чон саскашт улыда. Усталыкда улмыжо, изи йолташем-влак!